Jo, servus. Ja, do bin ich widder. Obacht, pass uff. Ich hab eich jo versproche geschtern do in dem, oder do in dem Video do, wo ich gemacht hab, do von de Hiener, dass ich mol widder mit meim Karre rumpace. Das mache mer jetzt mol. Pass uff. Oh, Jerem, nee, jetzt hab ich die Jack, oh Junge. Obwohl's brutal warm is, Alter, aber egal. Pass uff. Aber egal, das hab ich eh noch, nämlich noch e Päckel Rewal noch in mein Jack. Do hab ich noch e Päckel, oder? Ah, jo. Weil ich hab mei Jack extra an, weil ich noch e Päckel Rewal, noch e Schachtel Rewal noch drin hab, noch e Päckel Rewal. Pass uff. Ganz kurz, aber pass uff. Do misse mer. So, aber pass uff. Ja, die Kamera widder dann hoch. Filmt's noch. Kurwa, wie viel Akku hab ich noch? Ah, noch 13 Prozent, das langt. Für das Video, ich fahr eh schnell kurz uff Altdorf niwwer zu de Hiener. Wollt ich mol widder e Video mache, wie ich niwwer pace zu de Hiener, pass uff. Aber erscht mol, bevor mer lospacen, pass uff. Bevor mer, Alter, was geht denn do jetzt ab, Alter? Mei Ladekabel. Oh Jesus, liegt do rum. Mei Ladekabel. Aber pass uff. Pass uff, bevor mer jetzt pacen. Erscht mol noch e Rewal. Pass uff. Rewal-Blatt. Rewal-Blatt, Obacht, pass uff. So, jetzt kenne mer lospacen. Grad noch e Rewal agesteckt. Pass uff, jetzt kenne mer lospacen. Obacht. Grad noch e Rewal. Jetzt auf geht's, hopp. Do pace mer mol e Rund. Mit dem Karre, Obacht. Pass uff. Ja, wo war? Oh, Kurwa, de Choke noch ziehe. Un do steht er mol. Sauft er mol ab, de Karre. Rückwärts. Pass uff, Alter. Jesus, so. Ich hoff, irgendwas geht so vom. Un de Choke aus widder. Jesus. Gas gebe, Obacht, pass uff. Ich mach jetzt ach heit, los, ich hab Moderator aus heit. So. Ja, die Geräusche, die werden gleich besser, wann ich geraacht hab, weil ich hab jetzt Fenster uff, weil ich grad ääni raach. Aber das wird gleich besser dann, wenn ich fertig bin, noch kann ich raache. Wenn ich Fenster zumach, dann is nimmi so laut, dann is nimmi so laut. Wie gesagt, ich hab jetzt schon, pass uff, das hab ich ja schon in de ääne von meine Hiener-Videos schon erwähnt, dass ich jetzt schon 4000 druff hab mittlerweile. Ich weiß net, ob man das erkenne kann uff de Kamera, hab ich 4000. Pass uff, oh, muss ich uffpasse, do am Kreuzung, oder? Blinker, rot. So. Mittlerweile hab ich 4671,5 Kilometer druff. 4600 schon. Oh Jesus, do muss ich jetzt gucke. Ich muss jetzt mol gucke, wann ich Zeit hab, dass ich einfach mol en Termin ausmach für die Inspektion, für die 4000 Kilometer Inspektion. Weil ich jetzt schon 4000, bald 4700 druff hab. Guck ich mol jetzt demnächst. Blinker. Pace mer mol. Muss ich jetzt mol gucke. Wie die Inspektion jetzt an. Bei der 4000 Kilometer Inspektion. Guck ich jetzt mol. Wenn ich Zeit hab, mol, dann mache mer das. Weil do is jo nix. Oh, was für e Stroß. Fahre mer die Altdorfer Stroß. Ich bin jetzt grad de Hiener, weil ich war heut noch net bei de Hiener, do hab ich, weil ich bin grad uff em Weg, do mach ich noch e kurzes Video, weescht? Wenn ich jetzt eh nimmer fahr zu de Hiener, weescht, do kann ich e kurzes Video noch mache. Mit dem Motorrad. So. So, do gibt's, jetzt sag ich euch gleich, warte mal, ich bin eh gleich fertig mit dem Station. Das is net so lang, e bissel. So, jetzt, also wie gesagt, ich fäng mal wieder ganz an. Zwischen den Zäh und dem Gosch sin mer wieder ganz an, mit dem Gosch und dem Rennbahn. Ja. Wo viel der Rennbahn? Wieder ganz an, mit dem Gosch. Das is halt der Nachteil, wenn du Finger hast, ne? Aber egal. Aber wie gesagt, ich muss jetzt mal gucke, welche ich überhaupt noch Januar, Alter. Das is so unnötig wie Druck. Egal. Wie gesagt, und Sandale, Alter, ich seh aus wie der größte Hase. Jacke an, Sandale an, lange Hose an. Junge, ich seh aus wie der größte Hase. Egal, egal. Pass auf. Und zwar, jetzt gucke. Das is Handtuch, hast du das gesehen? Ja, Handtuch. Ja, nee, aber scheißegal, aber das is nicht. Aber jetzt lass mal. Keine Ahnung, Alter. Egal, das is egal. Wie gesagt, so weit läuft der Tag. Ich muss jetzt gucke, do, ich muss jetzt mal in die Station fahre, weil ich jetzt schon 4673 Kilometer drauf hab jetzt. Ich muss jetzt in die Inspektion, ne, weil ich Zeit hab. Ich bin knapp in die Inspektion, ne. Aber bis die ganze Bescheid wissen, aber jetzt, so, jetzt is doch zu weit links. Links, ja. Ich bin jetzt eh gleich do. Ich sag, das is so. Ich muss jetzt mal gucke, was ich lieber fahre. Lieber die Inspektion, lieber do zum Bühner wieder. Die Inspektion. Dann, für die 4000 Kilometer Inspektion, weescht? Hupfahrt, Radscheibe, dann blinkt, hupp, auf geht's. Homo. Alter, gute Witz, ich hab net de ganze Tag. Ja, hupp. Jo, merci. So, aber, und zwar, aber, da muss ich jetzt gucke, dass ich net in die Inspektion bin. Jo, wie gesagt, ja, so weit läuft der Karre, also, ich verliere noch kein Öl mehr. Also das is jetzt auch, das is jetzt auch, so, wie will ich jetzt sage? Der Fahr, der hässliche Karre. Ja. Alter, was is das für ein Homo? Der hat auch Fahren Sie an. Ja. Fahr. Kurwa. Hopp auf. Alter, wo kommen sie da? Alter, das is, Alter, in letzter Zeit, Alter, da is en Alter, da, Alter. Haufe. Ah, Jesus, nee. Haufe Verkehr da. Alter, Jesus, geht net so, also, sin Haufe Datsche da. Wo in letzter Zeit immer durch Alter fahren, Alter. Der Hauptstroß, oh Jesus. Aber ja. Ja, gut. Mir sin eh gleich da. Wie gesagt, so weit läuft der Karre. Wie gesagt, da muss ich jetzt gucke, jetzt, dass ich jetzt jetzt langsam mol in die Inspektion bringe. Oh, Jesus. Awwer wie gesagt, so weit kann ich mich net beschwere mit meim Karre, der laaft, also. So, jetzt sin mer eh schun do. Guck ich mol, meine Hiener glei. Jetzt is net. Wie gesagt, ich muss gleich mol gucke, oh, wart mol so. So, jetzt sin mer dann dehääm. Also noch ganz kurz, ich muss prüfe. Laaft's noch? Ah ja. Oh, ich hab nur noch 8 Prozent Akku her. Wie is des, am 26., in, ach Gott, Kurwa, in 9 Tag kumme widder Videos dann. Wenn ich Konzert bin bei der Autonym im Oberhaus dann. Dann in so einer Woch kumme dann widder Videos. Jetzt wollt ich zwischedrin einfach mol noch mol e kurzes Abendvideo mache. Hopp, ich hoff, so leicht. Falle, pack mer noch gescheit die Klappe. So, hopp, des war's mol widder, ne? Fertig, sin mer do. Gucke mer mol jetzt noch do hinne. Hopp, des war's mol widder. Ich hoff, so leicht gefalle. Bis zum nächschte Mol. Bis zum nächschte Mol. Ah, nee. Ich wünsch eich was. Servus.